Ond pwy nesa? A'r Byrgorn! Na fo'r Byrgorn hefyd. O, nawr te. Dyma chi'r pedwar felly. Mae'r Gwartheg Dion mlaen, mae'r Charlie mlaen, mae'r Glas Prydeinig ymlaen, a'r Byrgorn. Yw'r Byrgorn yn mynd i wneud i eleni eto? Dwi'n meddwl bod gen nhw jans dda. Maen nhw'n dîm eithriadol dydyn, a dos a ddim ti'n gallu dynnu allan ohonyn nhw, debyg iawn i'r tîm Gwartheg Dion. Mae'n mynd i fod yn agos. Byddai'n dipyn o stori os allan nhw lwyddo i ddod i'r brig. Mae'r tarwr y pen fyma, ti wedi gweld i ail goes, mae'n edrych yn ofnadwy o ddan y gylch. Maen nhw'n tîm mor gywir, yn dîm hynod o gyfartal ac o gytbwys. Ond dwi ddim fyny ni wrth gwrs yna gyw. Na, di ddim heddiw. Mae e fyny i'r dyn yma, Stuart Stranac o'r Alban. A mae e jyst yn mynd i gael un edrychiad ola, mae rhywun yn tybio. Mae e'n mynd i afel yn y meicroffon yn y man. I anerch y dorf sylweddol sydd wedi crynhoi yma ac amgylchynu'r cylch Gwartheg, a fydd hi'n ddifyr i glywed be fydd dag ei ddweud prynhawn yma. A siŵr i fod e wedi mwynhau, pwy fydde ddim yn dweud. Mae'n fraint enfawr yn dwi. O, ynddi, mae'n rili yn fraint. Hwn ydy'r un, wel, fraint Heb os. tîm o bump. A mae'n dangos parch ofnadwy at y beirniad bod wedi cael gwahoddiad i ddod yma hefyd ydy. Felly swn i'n tybied bod y safon i Wartheg o adran wych hefyd. A dyma ni te. Mae'n dod nôl at y Gwartheg Dion, un edrychiad ola arnyn nhw. Jess, siwr barner fe? Gobeithio. Mae'n rhoi chwarae teg i bawb. Ydy mae yn dweud. Yn rhoi di amser i bob un bryd. A mae hynna'n golygu lot pan ydych chi'n arddangos bod rhywun yn rhoi yr amser i mynd drwydden nhw a bawb yn cael amser cyfartal. Gweld y Charlies fyna nawr yn mynd heibio. Maen nhw'n dîm mor bwerus. Ni'n gallu weld pam bod nhw wedi tynnu nhw ymlaen hefyd war y teg. Dyma nhw fan hyn. Beirniad yn dod ymlaen unwaith eto. Mae yna rhywbeth am y tîm y Gwartheg Dion yna hefyd. Mae yna ffordd mae'r tarw jyst yn tanio'r tîm ymlaen. Mae'r tarw yna wych, dydy, a mae goesaf ar y blaen am berffaith sydd. Mae'n berffaith, dydy. Mae hynna'n anodd i gael. Felly mae o'n edrych yn y rhagorol. Ond fel mae tarw hefyd y Byrgorn, mae e'n darw ifanc arbennig iawn fyd yn dweud. Siampus fyd. Fyswn ni'n gwrthwynebu'n dy hwnna adro fy fi, dwi'n meddwl, mae Gwartheg Enfors gynnau. Oedd hwnna'n gret o shot, wylwn ni fyna nawr o'r cefn y tîm Byrgorn o'r tu ôl fyna. A mae e nôl gyda nhw nawr, mae e hefyd ar hyn o bryd. A wylwch chi fyna, edrychodd e draw at y Gwartheg Dion a nôl. Mae e'n cymharu'r ai dyma'r 1-2 falle, ond ymhadrefn. Ie. Swn i'n tybiad bod nerfa'r cystadleuwyr na'n racs y byn hyn dal i ddisgwyl. I chi wedi bod yn y sefyllfa yma, eich dwy? Do. Siwt fydde'n eich nerfau chi ar y pwynt yma nawr yn rhan o'r tîm yn y pedwar ola? Sa'n halon i'n yngwddw fi. Bydde fe wir? Sa'n carlamu. A pan mae'r llawn yn mynd lawr ar grŵp neu ar anifal unigol, mae jyst y teimlad yn golygu gymaint, yn enwedig y fyma. Yr holl waith calad. Chi jyst yn treol cadw'r anifel mor llonydd a gallwch chi a jyst cadw a cadw llygod ar y beiniad hefyd. Wel hefyd yn dyfe. A dwi'n meddwl bod e'n barod i'n hanner chni, felly dyma ni. Dewch i ni gael clywed gan y dyn ei hun, y dyn pwysig yn y canol, Stuart Stranac o'r Alban. It gives me great pleasure to introduce our judge to say a few words. So therefore, with little ado, I give a warm welcome to our judge to say a few words in anticipation of our champion of the day. The
Stronach o Paisley, Keith is Banster. Hello everyone, I hope you've enjoyed watching as much as I have judging this today. What an amazing show of cattle we have in front of us today. When you're standing in this ring with this quality of cattle around about you, it's very humbling. And I've been very honoured, and I would like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for allowing me this privilege. It's been a hard job singling them out, getting them down to 4. We're leaving a lot of good cattle behind, but out of this 4, I think I have got a very good champion and reserve, and I'm quite stuck for words. Is this a time? Can I phone a friend? But no, without further ado, I'll go and tap out my champion. Geiriau hyfryd iawn gan y beirniad Sioe Stronach yn fyna o'r Alban. A mae'r foment fawr ar y ffordd, bobl. Pwy sy'n mynd i fynd â pencampwriaeth y tîm o 5 yn Sioe 2025? Ai'r Gwartheg Dion eitha hi, ai'r Charolais, y glas neu y burgorn. Mae'n dod nôl at y burgorn, yn gobeithio ennill y pencampwriaeth yma am yr eildron olynol. Bydde honno'n dipyn o stori. Mae e'n cerdded wrthyn nhw. Ai'r glas yw i fod felly. Na. Ai'r Charolais, neu'r Gwartheg Dion. Mae e'n mynd i fynd un cyfeiriad yn y munud, ond i ba gyfeiriad. Mae e'n dod nôl, a mae e'n mynd am y burgorn! Wel, wel, wel. Na chi gamp. Eleni eto. Jess. Chwarae teg iddyn nhw, oedden nhw'n neud hynna. Beth amdani, Manon? Maen nhw yn rhagorol, dydyn. Fel sydd o blaen, cefna fel byrda, edrych yn ofnadwy gystal fel grŵp, a'r tarw cry perffaith ar y pen, bendigedig. Mae'n anodd angytuno. Efo drach i ddim angytuno fan'na. Ond y gilwobr, sydd hefyd mor bwysig mewn pencampwriaethau fel hyn. Mae rhaid peidio diastyru pwysigrwydd y gilwobr na hefyd. I ble tybed? Mae'n dod at y Gwartheg Dion, Jess. Mae wedi aros am eiliad, mae'n edrych draw at y glas. Chi wedi mynd â hi, Jess! Y gilwobr i'r Gwartheg Dion Cymreig. Breidiad Brydeinig di wneud e. Wel, ni'n tri di cael rhywbeth yn iawn heddi. Gwych, ie. Beth yw'r teimladau, Jess, o'i gweld nhw ar y brig hefyd, law yn llaw ar burgor? Gwych, really hapus, mae'n briliant. 2 fryd cynhenid. 2 fryd cynhenid, a mae'n jyst yn dystiolaeth ydy o'r ffydd mae gymaint honna ni wedi gael yn y bridiau cynhenid. Wedi dal i fridio nhw a mae ar y brig heddiw, gwych. Mae wir wedi bod yn fraint ac yn bleser o'r mwyaf i rannu'r profiad yma fel chi'ch dwy eleni eto. Gwaith arbennig o dda gan y beirniad, yn stori a hanner fan hyn. A dyna chi felly, y burgorn, pencampwyr y tîm o 5 yn y Sioe fawr, eleni eto. Llong gyfalchiadau mor iawn iddiw. Dewch nôl am fwy o ymateb ac am fwy o ddadansoddi ar ôl egwylfer. A dyma chi, tîm buddigol y tîm o 5, y Gwartheg Burgorn, y beirniad Sioe Stronach from Scotland. Yes, pleased to meet you. What a pleasure it was for you and a privilege, I'm sure. Did you enjoy it? I thoroughly enjoyed it. It's one of the best things I've ever taken part in. Wow. A sheer spectacle here today. Why did you go for the short horn? Was that a silly question? They're such a great team. They are a super team, well balanced, moved well, and went as a team. Just the outstanding winners here today. Arbennig out. Diolch, thank you very much. You look wonderful, by the way. I love that kilt. Cheers. Boys, chi wedi wneud i, sio mae'n teimlo, de? Good, very good. Brilliant. Ail flwyddyn yn olynol, Geraint. Ail blwyddyn nawr, so mae'n competition mawr i ennill, a mae'n fraint i gael ennill. Dim lot o fridiau sy'n gallu dod nôl yma ar ail flwyddyn a cipio'r tîm o 5 ma. Mae'n rhywbeth special iawn. Ydy, ac i fod yn rhan o'na, llongyfarchiadau mawr iawn i chi. Diolch i ti, Geraint. Llongyfarchiadau, congratulations. Thank you. What a great feeling for you. Yeah, truly. Some big celebrations tonight. Yeah, definitely. Wonderful. Esillt wedyn, Geraint y gŵr fyna llongyfarchiadau tiffau hefyd. Dream come true. Sut oedd y nerfau? Racs.
rhacs. Mae'n bita di fi trwy dydd, a mae hwn yn competition ti moyn ennill, yna fe. A i gael 4 o anifeiliaid ni di magu ni hunain gatre i fod yn y grŵp o 5, yn joino un James, mae fe'n anrhydredd ofnadw. So'n emosiynol iawn i chi fyd. Mae fe'n, achos mae lot o waith yn mynd mewn a brido nhw, a i dod i fan hyn, mae fe'n neis. Llongyfarchiadau anfer. Rhiannydd, da iawn ti, wedi gwneud gwaith da. Aelod ifanca'r tîm, dwi'n meddwl yn arwen yn dyfu, a gair sydyn da James ar y pen fan hyn hefyd. James, gyda ni sgwrs di Sil yn gofyn, oeddech chi'n wneud i lenni twrist i osau'n gwri. Ond chi wedi? Wel, Sioe wedi colli geir unwaith eto. Sioe beth i weid, Gwartheg arbennig, gweithio fel tîm unwaith to. Gwartheg iellus ar tîm fyd, gael 4 mas yn tîm o 5 yn arbennig, Gwartheg. Llongyfarchiadau enfawr i chi. Dynewch y dathliadau yn sydyn iawn, ddwy draw at o Geraint fan hyn. Geraint sgai afel yn sy'n sydyn, llongyfarchiadau i chi boi. Gwartheg Dion ar y brig gyda'r Byrgor. Ddim hwn yn ei olygu chi fel bryd a fel cymdeithas? Mae'n rhaid iawn yn mawr iawn, ac na'n tîm da iawn efo tîm y Byrgo na 4 o'n nhw'n wedi deall yn dod o Geredigion a 2 yn dod o fan hyn. Na, oedd e teg, oedd e'n drwch flewyn, ond trio ni to. Arbennig iawn. Llongyfarchiadau i chi gyd, da iawn, a dyna ni felly. Diwrnod a hanner yma ynghylch y Gwartheg unwaith eto, ac i ni nawr yn mynd o'r Gwartheg at y defed at o tîm Einir.